Assalamu alaikum. Añárar Islamor mazé Muhammad sallallahu alaihi wasallam táite zetuwá larái óiye, étuwár bídiyo beggín aññí onorálla uggúa bídiyo siriyalor mazé ainní. Ekká rikuwes gorim de onoráre ki, oinno oinno zin báiyain asé ítara foijjonto fafán cíyar maró e bídiyo ware. Viewers, ehón histori loi zodi añára saidde óile, ehón musolman totally cánti no far honó decór mazé. Musolman eén komzur ói giyói. Mogor eén uggúa zobana accíl, ze sulor mazé Battle of Bodoror mazé musolmanor torfóttu de 313 zon foijjonto sáhaba keramor lockor, mogor mucórikor torfóttu 1000 foijjonto lockor. Toó 1000 ola lockor íba 313 zon sáhaba keramor muúntu uçí giyói. Abu Sufiyane Cámottu uggúa dhaái loi, ze dhaái uwáttu 50,000 foijjonto cúnar foicá ókkol accíl, hár dhoilla bodhoilla mal ókkol accíl. Ín beggín loiyóre Mokkat za cúru dóijje. Mokka foóñsibálla bóli ítarattú ekkán ziníc important ki accíl hoilé Modinar hañsattú za foittó. É Modinar mazé é lockor íbaré lutfat goríbolla kissú musolman toiyar ói boi táikke. Musolmane keéne itaráre lutfat goríbo? Asolor mazé Battle of Bodoror age musolman ze sulor mazé Mokkattú Modina giyé, é sulor mazé híjorot goríyore giíl de sulat kissú no niza tará. Cúde giíl de ítara nizor gairor mazé hoorgín finíyore oinno kissú no niza. Toi Mokka ola ókkole ítararé guccá tuli dibolla bóli ítara cisbit ziín góror mazé asé lutfat gorí félaiyé. Toi ei manúic uún ze sulor mazé musolman ókkoloré lutfat goríyore beggín loi félail, ítara, ítarattú motta musolmane uldha lutfat goríbolla bóliyore bodola loibolla bóli boi táikke de. Abu Sufiyan ze uggúa asé, íba yián tension fori giyé de, ei rasta íbattú zodi aññí zaidde óile, musolmane toó de cisbit iín haríyore lutmar goríyore loi félaibói, yián ki goríyum? Toi Abu Sufiyane nizor rasta bodoillé, keén goijjé hoilé, Mokkar mazé ekkán ciçí lekíyore di feçáiye. Tóile é sulor mazé Mokka olaye bicí espidor sáñte ei lockor íbaré modot goríbolla bóliyore duñri duñri giyé. Toi kintu ze manúiccúare letar diyóre Mokkar mazé di feçáiye, é manúic íba Kaaba Córifor dháke zonor fore é uñththúar nakar de han haçi félaiyé. Ín haçonor fore tarfor uzor diya cúru goijjé. Bólke uzor dedde no, é sulor mazé, é zobanar mazé íba uggúa ítarar emarjensi signal dahá de icára yá. Musolmanor zennó uggúa lockor asé íba olredi ítararé oñsibálla bóliyore neeli giyói. Toi tarfor Abu Jahile ki hoór? Kasirore, "Ére manúic uwá." Toi Kasire hoódde, "Olmos bicí noó de 313 zon manúic." Toi Abu Jahile zuab dedde ki, "No báippó, añára 1000 lockor loiyóre zaiyum." Toi Abu Jahile motta fusár lodde ki, "Ítarattú gúra hoówa?" Toi zuab dedde ki, "Cúde duwá." Abu Jahile motta zuab firai dedde ki, "No báippó, añára 100 gúra foijjonto nizaiyum." Abu Jahile motta fusár lodde ki, "Musolmanor ze uggúa lockor asé, íbar mazé uñth hoówa asé?" Toi tarfor zuab diyé de ki, "Becor mazé 68 gó óibo." Tarfor Abu Sufiyanor ze uggúa lockor asé, íbaye nizor zaga ziyánottú za forer yíanttú no zaiyóre oinno ekkán rastattú neeli giyói. Tarfor musolmanottú basi giyói. Toi yá to honó hoijja diya no forer kiyá, yá ítarar ze uggúa lockor asé, íba de basiyóre aigiyói. Mogor ére bútore ekkán Abu Jahile gollot disízon loiyé de ki, ói, taráttu añára zodi basi aigilí giyó, añára é musolman íinoré tutole sef ei no diyum. Kiyólla bóli hoilé, ítarar uggúa uggúa maincóre maribálla bóli, añáráttu ezzonor fisé tinzon tinzon asé. Kiyá hoiyé de, musolmanor torfóttu asé de úde 313 zon, ítarattú asé de 1000, tin gunna bec koma. Toi yíanttú Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallame ze uggúa lockor asé íbaré Bodoror ze uggúa kua asé, é kuar yían mazé táibolla bóliyore icára goijjé. Ére bútore uggúa sáhaba ekeram aiyóre fusár lodde ki, "Ya Rosulullah, tuñí ze zagagánoré baiccó, yían ki añárar mocuwara loiyóre baiccó de né náki Allar mocuwara loi?" É sulor mazé Allar nobiye zuab dedde ki, "Yían añárar mocuwara mutafek selek óiye de." Tóile ya Rosulullah, añárar ze uggúa lockor asé, íbaré ar ki muúmikká zaiyóre buwá goráiye na, muúmikká zaiyóre rakí goi na kiyá? É zagar mazé fanir kua zennó asé, yíattú aró beéthar. Toi Muhammod sallallahu alaihi wasallamottú é mocuwara yían nam bicí háitte. Toi yíanttú ar ki muúmikká zaiyóre é lockor íbaré yían mazé buwá goráiye. Ziín ducmon asé ítararé ére hodún kua asé de íinoré kobza goríbar cómot mazé añára oñsí fariyum. É sáhaba keram íin fura raitor bútottu e zagattú o zagar mazé gilgói de eriya. Tarfor din musolmanor muúntu ze sulor mazé Abu Jahilor ze uggúa lockor asé, íba muúntu aiccé, é sulor mazé tarár lockor zennó dahá zar, é noóilde musolmanottú aré tin dhabol bodda. Abu Jahilor lockorottú Utba, bicí dhoóñr uggúa cóo codóri ola bisnismen manúic Mokkar torfóttu. Yá uggúar fua de, yá uggúar bái, tiní zon loiyóre muúntu giyé. Toi tarfor musolman ókkolóre cellenj gorédde ki, honnúa asé añárar loiyóre larái goríbo de, honnúa asé añárar loiyóre zitibó de, táile aiyó. É sulor mazé musolmanor torfóttu Modinar tinnúa ansar, ítarar lóiyoré larái goríbolla bóliyoré muúntu giyé. É sulór mazé Utbáye ki hoór? É tinnúa honnúa mattá, añáráttu ítarar lói noó, bólke añárár addada baddadar dórmor lóiyoré beyaddofi goijjé dé íin, dórmottú uldhiyoré giyói dé íin, é báiyain íin lóiyoré larái gorá foredde. É tiní zon íin honnín hoilé Hozorot Hamza, Hozorot Ubaida, Hozorot Ali. E tiní zone nizor dórmoré félaiyoré musúlmanor dórmor mazé aigíl goi dé, ítararé maribólla saádde Utbáye. Tói tará tiní zon tiní zon ze sulór mazé maramari diyé, haçahaçi diyé, é sulór mazé musúlmanor torfóttu Hozorot Ubaida zennúa asé ennúa zohóm óiye. Mogor Abu Jahílor gurúfottú Utbá, Utbár bái, fua, e tinúa mora giyé. Utbár uggúa fua accíl, zar nam óilde Huzaifa rodiyallahu taala anhu. Yár age musúlman din essép goijjé diya. Yáni é nuwa musúlman boinné dé, íbar muúntu, íbar bái, íbar baf, íben íbar sasaré foijjónto kotól gorí félaiye. Toó foijjónto yággua é musúlmanor lockorottú wafes náza. Musúlmane yián hoit fare dé, kaferor mukabalar mazé, yáni non musúlimor mukabalar mazé, ítarar ziín sáhaba keramor lockor asé íin hom. Étolla bóli ítara báiffe dé, añára zaiyóre uzi etek nogoríyum, bólke ítara aiyóre añáráre etek gorók. Ze Abu Sufiyanor fóus iín asé, ítara kintú bódi armar ókkol yus gorér. Kiyólla? Kiris ókkol lóiyoré hámela goillé, tir lóiyoré hámela goillé, golai nofare fán, bódi armar ókkol muúntu yus gorér. Yíantu é sulór mazé Abu Jahíle nizor lockororé hoódde, "Zo, tuáñra itaráre mara cúru dóro goi." Ze sulór mazé Abu Jahíle zaiyóre musúlmanor lockororé marer, é sulór mazé saádde uggúa musúlmanor fisé fañssúa fañssúa non musúlim ziín asé, Abu Jahílor lockor ziín asé, íin morer. É sulór mazé Abu Jahíle báfedde ki, aññí toó 2 minithor bútore itaráre hótom goríyoré zaibólla bóli báfilam. Itarár ezzonor fisé saádde añáráttu fañszon fañszon manúic mora zar. Tói yíantu Abu Jahílor ze uggúa lockor asé, íba fissá aiccé. Tói tarfore yíantu musúlman ókkolé ki goijjé hoilé, ziín manúic ekka ekka zohómi óiye, zohóm ola óiye larái gorí, íinoré fisóttu nizaiyóre, fisóttu ziín gom manúic aiccé, íinoré muúntu ainné. Muúntu ze sulór mazé ainné, é sulór mazé Abu Jahílor ze uggúa lockor asé, íbaye ammáttu etek goijjé. Ammáttu etek goijjére saádde hálot ailla ódde musúlmanoré ítara zagattú lorai nofarér. Zeré ódde ziín non musúlim asé, ítara musúlmanor ezzonor torfóttu ítara fañszon fañszon ódde morat asé. Tói tarfore ódde Abu Jahílor ze uggúa lockor asé, íba ódde fissá dár cúru. Eké fómma ezzon dár goi, musúlman ókkolé báiffe dé eké fómma ze añára etek goríyum. Tói tarfor musúlman ókkolé etek gorá cúru ítararé. Dádde sulór mazé úde manúic mora giyé dé honnúa, ze uggúa lockoror lidar asé Abu Jahíl, íba mori giyói. Mokkár mazé zedúkkun manúic asé, ítara beggúne yián intezar gorí táikke dé ki, fólana tara, Abu Jahíl tara, Abu Sufiyan tara zitiyoré aibó. Mokkár mazé yár age e Abu Sufiyanor ze uggúa guccí asé, ítararé honíkka óçai nofare. Yár age uggúa Abrahár lockor, zeré 8000 manúic accíl, ítararé foijjónto Abu Sufiyanor lockor iíne, Abu Sufiyanor hándan iíne ítararé foijjónto óçail. Étolla bóli e Muhámmad sallallahu alaihi wasallamor 313 zon manúic iín keéne ziti faribó 1000 maincór lóiyoré? Mokka elai ki báfi táikke, añárár gín ziti aibó, mogor éilla noó. Étolla bóli fura Arofe Kuraicór ze uggúa hándan asé, íbaré bicí dhoraitó. Tói tarfor Mokkar ze uggúa Kuraic asé, 313 zon maincór lóiyoré óçi giyói. Foóila ze sulór mazé larái goríyoré manúic ziín de aiccé, iín Mokkar bútore aiccé. Mokkar bútore zottót oinno oinno maincóre hoór, añárár lockor óçi giyói. É sulór mazé honó maincé biccác nozar, Kuraicór hándan óçi giyói dé yían. Mogor asté asté oinno oinno ziín manúic aiyér, íinor hálot lóiyoré ítara buzí giyói dé ki, ítara é larái íbaye óçi giyói. Eré bútore kissú mochúr historik lékoiya ókkolé hoitó saádde, jonge Bodoror age Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré Mokkar mazé bicí komzur manúic óiyoré buzító. Ze Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré nizor egena guccíye góttu neelai di félai, decóttu neelai di félai. É zagar mazé íbaye oinno oinno zagar mazé zaiyóre oinno oinno guccíttu modot maitó. That's point. Ze sulór mazé jonge Bodoror mazé Muhámmad sallallahu alaihi wasallamor lockor zitté, é sulór mazé Muhámmad sallallahu alaihi wasallam hoóde íba uggúa militerir bútore uggúa jiniyas lidar hoiyóre beggúnor dilor mazé ógil goi. Ze Muhámmad sallallahu alaihi wasallame 313 zon sáhaba keram ókkol lóiyoré 1000 maincóre óçaiyé. Ze sulór mazé musúlman ól e larái ibár mazé zitiyoré Modinar mazé giyé, é sulór mazé Modinar manúic ziín asé bicí selebrecon gorér, larái zitté dé yíanolla bóli bicí kúci ací gorér. Ze sulór mazé Hozorot Muhámmad sallallahu alaihi wasallam e larái ibá zitonor fore Modina zaiyóre nizor góror mazé góler. É sulór mazé, é gór yíanor mazé íbar adoror zérfua Rukaiya, zennóre Muhammad sallallahu alaihi wasallame bicí ador goittó, é zer hoiba duniyaittú giyói. É hóborgán fúniyoré Muhammad sallallahu alaihi wasallamottú bicí duk laiggíl. Mogor é duk yíanoré Muhammad sallallahu alaihi wasallame nizor dilor bútore zaga diyóre jam gorí raikkíl. Kiyá? É sulor mazé musúlman ókkol zitiyoré bicí kúci óiye. Viewers, eilla historical video zodi onoráttu fúnto mone hoódde óile, añár channeloré help goríyoré subscribe gorí rakíle onorá fottí din eilla informative video ókkol faiba buli acá gorí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum viewers. Viewers, ódode jonge Bodoror fore jonge Yuhúdot ódode musúlmanor cóngo bicí hom. Battle of Bodoror fore kafer ókkole 3000 foijjonto fous dola goijjé Mokkattú. Musúlman ókkole yó Modinar defense olla buli 1000 sába toiyar goijjé. Yá yó ódode jonge Bodoror system. Zere musúlman ek gunná, ere kafer tin gunná. Eke fór mazé Mokkar torfóttu uggúa bicí talented expert warrior fua accíl. Íba honnúa? Khalid bin Walid. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Modinar bútore táiyoré larái goríbolla buli hókum jari goijjíl. Mogor ére bútore sáhaba keram ókkolor rai accíl de Modinattú neeliyoré zere open zaga asé, zere háli zaga asé, ére larái goríbolla buli mocuwara diyé. Mogor ódode Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallame nizor hotáre dure rakíyoré majorityr hotáre accept goijjé, yáni nizor sáhaba ókkolor hotáre raikké. Tarfore durome Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallame 1000 foijjonto sáhaba loiyóre larái goríbolla ódode bair óiye. Ére bútottu Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallame 1000 sáhabattú tinnúa foijjonto guruf goijjé. Ére bútore uggúa gurufór nam óilde Muhajirin, ar uggúar nam óilde Os, ar uggúar nam óilde Hos. 1000 sáhabattú tinnúa foijjonto guruf síra gorí félaiye, tin torika loiyóre attack goríbolla buli. Ei 1000 sáhabar bútore 100 sáhabattú de body armor ar de shield accíl. Yáni laráir mazé ze sular mazé lame, é sular mazé sinar mazé uñsíbolla buli ze luwár hás ókkol asé, íin uda 100 accíl diye. Tarfor gúra accíl de 50. Mani ódode musúlmanottú e larái ibár mazé ódode hár ekkán hom. Toó foijjonto ódode Allar nam loiyóre kintu tará larái goríbolla lamiyóre ki ki goijjé yían añára sai. Ére bútore 3000 Mokkar ziín kafer ókkol asé, ítara aiyóre Yuhúdor faáror mazé tíaiyé. Mogor é sulor mazé foijjonto sáhaba keramottú kintu ímmot ódode thiki accíl. Mogor ére uggúa naformanor zoriya ódode musúlmanottú divide óiyore tinnúa guruf óigiyoi, kintu uggúa guruf kintu dái giyói. Ére zennúa ódode Mokkar guruf aiccé 3000 fous loiyóre. Ére bútottu beggúnor age zennúa mazór guruf asé, íbaré lead gorédde Abu Jahelor fore zennúa uggúa Abu Sufiyan accíl sordar, íbaye lead goréra. Toi tarfore dháhor hañsar gúare lead gorédde Abu Jahelor fua Ikramaye. Ar dháhottu ze faáth asé yíanoré Khalid bin Walide lead goréra. Mokkar 3000 kafer ókkol loiyóre zettót larái goríbolla buli Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallame 1000 fous loiyóre, 1000 laráir bas loiyóre foóñiccé, é sulor mazé beggúnottú aró boro jahil Abdullah bin Ubaid é sulor mazé ki fuaccúru, ó mare yián keén óibo? Itará 3000, añárar torfóttu 1000 fous, itarálla larái gorón mani to añára suicide gorón. 300 naforman ókkol loiyóre kintu thalíbattú bair óiyore síri óiyore giyói. Yá ude musúlmanor torfóttu zere 1000 sáhaba accíl, ére asé de ude 700 sáhaba. E 700 sáhaba loi emmatto 3000 iín loiyóre attack óibo de yá. Kissú kissú historian ókkole hoó de, yián ekkán boro plan, laráir moidanot zonor fore kintu síri ói zaibólla. Yá yó similarly ódode éilla dahá giyé, zere 1000 zonor fore 300 laráir bas loiyóre síri óiyore bair óiyore neeli giyói. Yá tarfor musúlmanor torfóttu zettót 700 manúic asé, ére bútottu Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame guruf gorí di félaiye de, ére 700or bútottu 50 sáhaba ókkol faáror uore zaiyóre tákogói. Kiyólla, zodi faáror uore adde nise zodi táke dóile, faáror fisóttu aiyóre kafer ókkole hámla gorí nofaribó yíanolla buli. Musúlman ókkolore Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallame clearly eilla order di félaiye de, zodi musúlman ókkol larái ibár mazé zodi zite dóile, murár faárottú lamar mazé nuaiccó. Zodi musúlman ókkol óri zargói, musúlman ókkolor cóhidi lac íinoré zodi faik foiccó ókkol aiyóre zodi tarár gussó há dóile, toó foijjonto tuáñra lamiyóre nuaiccó. Kaferor bútottu uggúa laráir bas musúlmanor muúntu aiyóre asé, bemai musúlmanore challenge gorér. É sulor mazé zaiyóre kintu Hozorot Aliye finish gorí di félaiye. Toi tarfor yá uggúar bái aiccé, tarfor Hozorot Hamzaye íbaré finish gorí di félaiye. Éilla goitté goitté é torfóttu aát asé, musúlmane marat asé, é torfóttu aát asé, musúlmane marat asé. Én goitté én goitté asé bemai dunúa guruf asé bemai larái cúru ói giyé. Foóla larái goitté goitté kintu Sáhaba keramor torfóttu larái bicí strong accíl, ítara bicí dor accíl. Éngoitté éngoitté Asimbir mazé Abu Sufiyanor zennúa 3000 ola guruf asé, ítara asté asté hóra mana cúru. Yíanor zoriya ítara Bodoror uzu zaa cúru, fissá zaa cúru. Ze sulor mazé kafer ókkol dár goi, é sulor mazé musúlman ókkolóttu yián dilot aáigiyé dé, keliyarli sáf gorí añára larái yiánor mazé ziti giyé goi. Étolla bóli ze Hózorot Muhámmad sallallahu alaihi wasallame faáror mazé 50 zon sáhaba di feçáil, ítara yían báfiyoré 41 zon sáhaba lamiyoré aáigiyé. Ziyánor zoriya kafer ókkola motta fisóttu zaiyóre ítararé etek gorí faijjé. Yáni faáror uore ude no zon accíl dé kiyá, kintu 41 zon zettót lami aáigiyé. Ekzekli ódode é sulor mazé kintu Khalid bin Wolide sai táikke. Ze sulor mazé 41 zon sáhaba zettót murár uottú lamar mazé aáigiyé, Khalid bin Wolide ódode murár fisóttu fakká zaiyóre ódode ze no zon sáhaba asé, ítarar bútottu hát zonoré cóhid gorí félaiye. The game was completely changed. Musúlman ze zagar mazé zittíl, é zagar mazé hotá naformanir zoriya kintu óriyoré aizar goi diyé. Toi laásottú musúlman ókkol duwá gurúfor bútore mazé fori gilgói, yíanor zoriya musúlman ókkol bicí luksán óiye, musúlman ókkol bicí cóhid ói gilgói. Fisóttor fottu yó saádde kaferor faáti, muúmottor fottu yó saádde kaferor faáti, yáni musúlman ókkol mazé góli gilgói. Asté asté cóhid ónor zoriya é sulor mazé zennúa musúlmanor lidar accíl, ódode Hózorot Hámzare yó é sulor mazé uggúa Hábci gulam Wacíye cóhid gorí di félaiye. Tarforóu kintu fuáin arek dhoilla bodoli giyé, arek dhoilla ekkán hotá bair ówa cúru óiye. É sulor mazé larái gorér gorér Asimbir mazé ekkán hotá bair óiye dé, añárar kaferor dormiyane, añárar kaferor fóoce Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré honó kotól gorí di félaiye né, yáni cóhid gorí di félaiye né. Yíanor zoriya kintu Abu Sufiyan bicí kúci óiye. Kiyá, ze uggúa zonge Yuhúd ibá larái goijjé, íbar mazé ful moksód de Abu Sufiyanottu Hózorot Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré cóhid goríbolla. Toi tarfor ítara Modinar uore zaiyóre kobza goríyoré tarár kaferor lockororé bári goríyoré hókumot goríbolla acá yián accíl. Mogor yá yó ódode game is not changed. Hotá yián etolla bóli sáf óiye dé, ze sulor mazé Khalid bin Wolid faáror fisóttu zaiyóre nuwá sáhaba asé, Muhámmad sallallahu alaihi wasallamor protekcónolla bóli, sóolibolla bóliyoré gíri dóijje, ére bútottu Khalid bin Wolidor guruf loiyóre, Khalid bin Wolid loiyóre hát zonoré cóhid gorí félaiye. Ére maincé tháaijjé dé, kafer ókkolé tháaijjé dé, no zonor bútore Muhámmad sallallahu alaihi wasallam ó accíl, mogor yían kintu noó. Ére bútore uggúa manúic eén cóhid óiye dé, zar cókol Muhámmad sallallahu alaihi wasallam loiyóre húbohú mile. Ére bútore cóhid óiye dé Musab bin Umair, yá uggúa cókol húbohú Muhámmad sallallahu alaihi wasallam loiyóre mil há. Ére bútottu larái ór, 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 Asimbir mazé kissú sáhaba ókkolé yián báippe dé, Muhámmad sallallahu alaihi wasallamor gurúfor uore de protekcon ziín dilam, ínor uore de etek gorí di félaiye, sáhaba ókkol de bicí cóhid óiye eén hoiyóre, mazóttu sáhaba ókkol neeliyóre Asimbir mazé Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré loiyóre faáror uore giyói, protekcónolla bóliyoré, Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré sóolibolla bóliyoré. Yá yó ódode larái gorá cúru, ze sulor mazé Hózorot Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré faáror uore niyé, é sulor mazé ze kafer gín asé, ítara kintu faáror uore uçí nofarér. Ene faáror uore kiyólla uçí nofarér hoilé, ítarattú uillé gúra loiyóre uçá forér. Gúra loiyóre zodi faáror uore uillé bicí hom espid loiyóre uçí farér. É sulor mazé kintu sáhaba keramor zennúa uggúa fathi asé, sáhaba keramor lackor, ítara uottú tir loiyóre hámla gorá cúru, ziyánor zoriya Abu Sufiyanor ziín laráir bas asé, ítara bicí komzur ói aigilgói. É sulor mazé Abu Sufiyane othár di félaiye dé ki, bos, añárattú etek eddúr óile betar, tuáñra arekka no ziyó. Eén hoiyóre kaferor zennúa lackor asé, no fissá aigiyói. Yar fore ze sulor mazé Hózorot Abu Sufiyan laráittú fissá zaiyóre Modinar bútore zaibolla báfa sinta goijjé, é sulor mazé Hózorot Umoróttu fusár lodde Abu Sufiyane, "E, añára honó Hózorot Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré cóhid gorí di félaiyí né?" É sulor mazé Hózorot Umore riplai dedde, "No, añára ziyán fúinni, yían eddúr thík no." Eén zettót hoiyé Abu Sufiyanottu kintu matá dóri gilgói. É sulor mazé kintu Abu Sufiyanor ekkán ze objektif accíl, ze ekkán acá accíl, yían kintu fura no. Abu Sufiyanor acá accíl de first pointor mazé Hózorot Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré cóhid gorón, tarfore Modinar uore kobza gorón, Modinar bútore zedúkkun manúic Islam din kobul goijjé, musolman óiye, íinor ammottá nizor kaferor dinor mazé enon. Mogor Abu Sufiyanor acá íin kintu kamiyab no óiye. Ere bútore kintu añárar musolmanor gurufottú musolmanor ziín sáhaba accíl, ítarar bútottu ekkán sebok ki hásil gorí faijjé hoilé, honó ottór mazé, loráir cómor mazé nizor zennúa lidaror hotá asé, lidaror plan asé, é hotáre honódin inkar no gorón. Yían kiyólla sábit óiye hoilé, ze sulor mazé Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallame 50 zon sáhabare faáror uore tákito hoiyé, mogor musolmanottú eén laiggíl de, musolman jong íbar mazé, loráir íbar mazé ziti gílgoi. Yíanor zoriya ze sáhaba 50 zon faárottú zettót lami aigiyói, tarfor musolman zitta loráir mazé ammottá uçí gílgoi de. Yían loiyóre ekkán hotá ki buzóna táiccé viewers, honó ottór mazé loráir mazé zennúa lidar asé, íbar hotáre totally inkar no goríbar. Yáni ziyán hoó yíanor mazé tákon. Ekkán sobok musolman ókkolé hásil gorí faijjé. Viewers, yar age jonge Mutar uggúa video banai, bicí viewers ókkolé fosón goijjé. Azi ibá jonge Uhudor video banai de onoráttu keén laiggé? Meherbanir sáte aiyóre comment-or mazé hoibá, zodi fosón lage óile subscribe goríyóre añáre support goríba. Assalamu alaikum. Musolmanor torfóttu sáhaba keram accíl de 3000. E 3000 loiyóre 2 lak empire keéne uçí gílgoi, yíanor sombonde aziya Islamic video ibár mazé leila gorí. Mokkat de Modinar mazé Islam zettót barí zargoi, musolman zettót imanola bicí ói zargoi, é sulome kintu Roman Empire de Persian Empire ottu din ba din matá hóraf ói zargoi. Itarar songkya zetóte din ba din barer. É sulome kintu Muhammod sallallahu alaihi wasallame uggúa maincóre ambassador banaiyóre dawot dibolla bóli Roman Empire or éçe hottú di façé. É sulor mazé mazi miyólla ekkán zagar mazé ambassador íba za, ze zagar nam óilde Gassani Kingdom, yót zaite zaite ambassador íbar hotol gorí di féle Roman Empire or maincé. É Gassani Kingdom íba Roman Empire ar de Arob or befuan mazé yá. E Gassani Kingdom yían ekkán Roman Empire or ekkán cóñço mikká zaga accíl, cóñço mikká ekkán part hissá. Ze sulor mazé nizor torfóttu uggúa ambassador di façai de íbar zettót hotol ói giyé de fúinne, é sulor mazé kintu Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame nizor sáhabar bútottu 3000 manúic toiyari goijjé, 3000 loráir bas ókkolóre baiccé. Gassani Kingdom or uzu zon mani eddhoilla mikká yían ekkán loráir icára. Ze loráire aijjó foijjonto maincé é zobanar mazé mainto de, Gassani Kingdom loi ar de Roman Empire loi lorái gorón mani manúic íine suicide gorón. Tóile Gassani Kingdom ar de Roman Empire eén takotwar accíl diye. Ehón foijjonto UN Charter or mazé ambassador ore maron yáttu aró boro crime. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam é sulor mazé 3000 sáhaba keram dola gorónor fore Gassani Kingdom ar de Roman Empire ore attack goríbolla bóli hókum gorí di féle. Yar age zetuwa lorái goijjé, étuwa loráir mazé musolmane edún foijjonto loráir bas ókkol toiyar gorí no fare, zere ei jonge Muta ibár mazé 3000 foijjonto sáhaba toiyar gorí raikkíl. Roman Empire yar age Persian Empire ottu uggúa bicí hótara lorái ziti gílgoi, ziyánor zoriya kintu Roman Empire ekka ekka komzur mikká ói gílgoi. Ibá bicí cúndoijja story hísafe subscribe. É sulor mazé kintu Roman Empire or bicí kamiyabi cómoi accíl. Yar age Arobi ókkole Roman Empire loiyóre honódin lorái no goré, honó ottór mazé attack no goré. Ziíne Islam din kobul no goré, ziíne lorái goittó zar, ítararé técerar de hoilla, itará 3000 manúic zadde 2 lak maincór loiyóre lorái goríbolla. De e 3000 maincór bútottu uggúa bonda foijjonto, uggúa insán foijjonto ziyañta no aibó. Dhoilla bodhoilla tec mara cúru. Fore itará hótom ónor fore Modinare attack gorónor zoriya ziín musolman asé ítararé kotol gorí di félaibó, namu nicán mithái di félaibó hoiyóre yó tec mar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame é loráir íbar lidar Zaid bin Harsare banaiyé. Islamor age Zaid bin Harsa rodiyallahu taala anhure Muhammod sallallahu alaihi wasallamor fua mana zaito. Ossé zodi Zaid bin Harsa zodi intehal ói zargoi de óile, cóhid ói zargoi de óile, next general tuáñrar bútore lidar banaibá de óilde Zafor bin Abi Talib, yá uggúa óilde Hozorot Alir bái accíl diye. Ossé zodi yá uggúa zodi cóhid ói zargoi de óile, tuáñrar bútore lidar óibo de óilde Abdullah bin Rawaha. Toi tarfore ítararé Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallame order di félaiyé de, tuáñra beggín yá o zagat zo, ze zagar mazé añára uggúa ambassador di félaiyí, íbar kotol ói giyé, ére zonor zoriya Gassani Kingdom ore tuáñra Islamor din dawot do. Dawot zodi tará kobul no goré de óile, zodi uldha fuldha ói ehón lage de óile, tuáñra ítarar loiyóre loráir mazé tíyai zaiyó goi. Toi tarfor Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallame arekkán ítararé nosiyot diyé de, Ói honó situation or maze zodi tuáñrattú larái gorá foredde óile, honó bacca ókkol, murubbi ókkol, begun ókkol, bólke gas foijjonto lussán nogoríyo, ítararé honó zani lussán nogoríyo. Ze sulor maze Zaid rodiyallahu taala anhuye 3000 fóuj loiyóre Modinattú Gassani kingdom or uzu zar, é sulor maze ítara fúnedde Roman Empire 2 lak fóuj loiyóre tarár muúntu aiyér. Báfo, ze zagar maze 3000 manúic, só animation yián, 2 lak ar de 3000 or bútore hoddúr forók de. Yián óilde exactly 3000 animation. Yiánor maze óilde exactly 2 lak maincór animation or éddur bec koma. Só, zere 2 lak, ére 3000 manúic loiyóre attack goittó saádde, ére 3000 maincé larái goittó saádde. Ére bútore uggúa sáhaba keram Roman Empire or ziín laráir bas asé, laráir lockor asé, ítararé dekíyore dhorai gílgói. Ziyánor zoriya sáhaba keram íbaye hoitó saádde, añáráttu Modina zaiyóre ammotta manúic toiyar gorá foribó falla, itará de bicí lamba tadáror maze asé. Eén zettót toiyé musúlmanor bútore tinnúa lidar Allar nobiye banaiyé dé, ére bútore tin lombóror zennúa jenerel asé, Abdullah bin Rawaha, íbaye order diyé dé hoilla, añára ze 3000 manúic aiccí, ére bútore noóile añára laráir maze zitiyum, noóile cóhid óiyum. E dinnán bade ar honó opcon nái hoiyére ítara program gorí félaiyé, Roman Empire loiyóre hoilla zitibó dé. Tarfor musúlmane ekkán zobordós plan goijjé. Ítara foóila ze zagar maze larái goríbolla giíl, é zagattú ekká fissá aiyére Mutar dháke duwá faár accíl. Faár iínor dháke zaiyóre tará zaga location select gorí félaiyé. Ítara faáror ére kiyólla giyé hoilé, ze sulor maze Roman Empire loiyóre itará fúainna zagar maze attack goríbo, é sulor maze Roman Empire or ze 3000 sáhaba keram asé, ítararé mazot golaiyóre, mazottú golaiyóre kuañtta cóhid gorí félaibó. Toi musúlman báiyain de ki báippe, itará hoódde ki añára faáror dháke zai, faáror duwáre zodi añára faároré zodi gíri dóri dóile, añárar tadáróre tará antasó gorí nofaribó, ar ítara añáráre añár sánor sáñte mariyó nofaribó hoiyóre faáror fisé giyé. Faáror maze zar zar boitta tete zaga loi félaiyé attack goríbolla bóli. Toi tarfor Roman Empire ar de musúlmanor ze uggúa group giyé, Jonge Mutar group, ze musúlmanor lockor asé, íbar loi duror maze attack cúru ói giyé. Ze sulor maze larái cúru óiye, é sulor maze tarfor foóila cúruttu zennúa first general leader accíl Zaid bin Harsa, íba cóhid ói giyé. Tarfor Jafor bin Abi Talife bouthar tuillé musúlmanor torfóttu. Jafor bin Abi Talib ze hát loiyóre bouthar dóri táikke, é hát yíanor uore hámela gorí di félaiyé. É hát yían hámela gorónor zoriya hát yían haçi gílgói. Yá tarfor dusára hát ziyán asé, yíane yó bouthar yíanoré dóri táikke, tarfor hát yíanoré yó haçi félaiyé. Toi Jafor bin Abi Talib tarfor cóhid ói giyé. Tarfor areggúa zennúa lidar asé, íba tíai giyé boçór gorí bouthar loiyóre. Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor order mutafek tarfor next tin lombóror jenerel óiye de íba óilde Abdullah bin Rawaha. Tarfor Abdullah bin Rawaha ye é sulor maze bicí zobordós larái goijjé. Ze sulor maze cóhid ói giyé, tarfor ér bútottu uggúa ordinary ódde musúlman báiye é sulor maze bouthar tuillé. Bouthar tulíyoré beggúnoré sikkire sikkire uzor diyóre hoódde, añárar bútore areggúa lidar basí félo. Haré lidar thóraiyum de yían. Yá añárar zennúa already tinnúa lidar Allar nobi basí dil, tinúa cóhid ói giyé. E laráiwa kintu Modinattú 1000 kilomitar dure Mutar maze óilde. Ziín laráir bas asé 3000or bútore, kintu bútottu uggúa manúicoré basí loi lidar hoiyóre, zennúare Swords of Allah bóliyóre hoó, Allar toluwar, yáni Khalid bin Walid. É sulor maze kintu Khalid bin Walid é larái íbar maze ordinary maincór dhíkka goríyoré larái gorédde. Mogor larái goitté goitté larái fúra foijjonto Khalid bin Walidottu nouwan foijjonto toluwar báñgi gílgói, viewers báfonne. Nouwan toluwar átottú báñgi giyói de, toó foijjonto ekkán toluwar kintu átottú nózore. Eén takotwar manúic accíl de musúlmanor fóucor bútore, musúlmanor lackoror bútore. Toó Khalid bin Walide zanedde Roman Empire ore e larái ibár mazé hóçon boro muckil óibo, boro impossible óibo. Kiyá? Horé 2 lak, horé 3000 manúic, étolla bóli. É sulor mazé Khalid bin Walide nizor matáre buddí háraiyóre ekkán plan goijjé. Ze hodin manúic ze zagat accíl, é zagattú ítara opposite gorí félaiyé. Zeré manúic ze zagat accíl, ítara manúicoré uldha-fuldha bák gorí félaiyé. Toó foijjonto musúlman ókkolé larái ibá félaiyóre dáina za. Kiyá? É sulor mazé Khalid bin Walide báfedde, musúlman zodi larái ibáttu zodi ficcá lori zargói de óile, é sulor mazé Roman Empire e báfibo de musúlman asóle komzur ói giyé. Musúlmanor bútore uggúa eén plan goijjé de, zeén niki wafes zai, Roman Empire e eilla no báfibo, Itará wafes giyói de añárar loi ere nofariyóre, en nobáfibálla bóli itará ki, Khalid bin Walide ki goilló, ze manúic fosímot accíl ítararé fukot goijjé, ze fukot accíl ítararé fosímot goijjé, ze manúic age accíl ítararé fissá niyé, fisór maincóre age goijjé. Yáni ek dhoilla mikká manúic biggínoré gúra fira goríyoré rishafel gorí félaiye, agagura sáflai gorí félaiye, biggín raitor bútore plan goijjé diye. Tarfor din ze sulor mazé larái cúru ór, é sulor mazé kintu faárottú dúa uçér. Faárottú zettót dúa uçér, fáñti fáñti dram ókkolóttu abas ókkol baáir ór. É sulor mazé Ruman empayare thárodde musúlmanor honó Modinattú aró lockor aiyér né. Asté asté musúlmanor laráir bas ókkol bicí planor torika loi, bicí organais hísaf loiyóre, asté asté zar zar boitta tete laráittú fissá fissá óire goli zargói. É sulor mazé musúlman báiyaindór báfaindilla de Ruman empayar ze sulor mazé itarár fisáli goríbo, é sulor mazé musúlman báiyain ziín ziíne faáror mazé zaga loi táikke, ítara hámela gorí di félaibó. Mogor Ruman empayaror báfa yían no. Ruman empayaror bútore báfa yían goli giyói de, itará zettót Modinattú lockor aró ainné hélfor zoriya, yiáñrattú fissá zagói foribó, éin hoiyére Ruman empayar fissá za cúru. Toóu Ruman empayare báfedde itará boro añárar loiyóre geim kélar. Añára zodi ehón ítarar loiyóre muúntu zaiyóre hámela gorí dóile, tará añáráre lackoror bútore goríyoré biggúnoré hótom gorí félaibó. Étolla asté asté tará hoói nofaré fán añára fissá zaigói. Toi Ruman empayare ítarar loi ar fisáli nodóre. Fisáli nodórar mazé musúlmanor zennúa lackor asé ítara asté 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 zonor zoriya Modina góilloi. Toi musúlman ókkolóttu Ruman empayaror mukabelar mazé bicí hom manúic cóhid óiye. Ruman empayar bicí naic ói gílgói. Ze sulor mazé ítara laráittú fissá zaiyóre asté asté Modinar uzu giyé, é sulor mazé ziín Modinar mazé manúic asé, ítara honó laráittú fissá aigiyé goi né hoiyóre, ítararé bicí tec mara cúru, ítararé bicí thattha mozak gora cúru. É sulor mazé Hozorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallame ítararé zuab dedde noó, ítara laráittú fissá uçíyoré aiccé dé noó, ítara bólke tuáñrattú modot loibálla aiccé dé. Muhámmod sallallahu alaihi wasallame nizor adoijja gurúforé hoódde, tuáñra nabáippó, añára bicí zolti emmáttu dóde Ruman empayaroré etek gorim. Mogor fura Arob larái ibáre bicí taajjub fissá saár kiyá, ze Ruman empayar loiyóre zodi oinno uggúa empayare larái gorédde óile, susaid manédde óile, é zagar mazé 2 lákor mazé 3000 manúic zaiyóre, keéne itará biggín wafes aái zaigói failló nizor jan basaiyóre. Yíanor zoriya itaráttu Arob olat maincóttu bicí taajjubi lager. Ziyánor zoriya bicí bicí maincé Islam kobul gorónor zoriya aró itarár lackar boro ói zargói. Foóilar bar Ruman empayaroré celenj goijjé dé íin óilde Arobor decór manúic. Yáni Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor guruf of Islam. Islame hímmot goijjé dé Ruman empayar loiyóre etek goríbolla bóli. Yían ek dhoilla mikká ekkán historik é zobanar mazé. Báfito sailé bicí taajjub ói gílgói Arobiyola decólla. Zeré Arobi ókkole báfedde, ére bútottu 3000 manúic iín biggín wafes aizongói. Yían Arobor mazé, historikor mazé bicí imposibol ham óil. Ziyánor zoriya oinno oinno Yuhúdi ókkol asé, ítara kintu Islam kobul gorí féler. Tarfor din ba din, din ba din Islam sáfalai ói zargói agagura. Oinno oinno ziín Arobor manúic accíl, ítarar dilor bútore musúlmanolla bicí izzot adde muhábbot bari gílgói. Eén uggúa thim, ze 3000 maincé 2 lák maincór bútottu keéne aái zaigói faijjé hoiyóre tará báfa sinta gorá cúru. Toi báfa sintar fáñti fáñti kissú manúic kintu Islamó kobul gorí félaiyé. Arobor guccí iín, ze guccíye yár age larái goijjíl, Hóndok, Bodor, Uhud, iínor ziín kobila accíl, iínor ziín traib accíl, ítara biggín ammúk ónor zoriya, tarfor Hozorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor guruf ibár mazé cámil óibolla sar, bólke Islamor uzu firi aiyér. Yár age kintu manúic iín biggín, e hándan guccí iín biggín Islamor uldha accíl. Ze guccí zonge Mutar fore, toi tarfor musúlman Modinattú aista aista sáfalaiyóre hár zagar mazé musúlman ói zargói. E hotá yíanor mazé kissú historian ókkole hoódde, Ruman empayar eilla noóitto, Ruman empayar eilla fissá nozaitto. Ruman empayar bicí lussán ói gílgói Parsiyan empayaror muúntu. Yíanor forelóti Ruman empayaror ziín manúic asé, Ruman empayaror ziín lockor asé, ítara komzur ói aái gílgói. Yíanor zoriya 3000 maincór muúntu 2 lák manúic uçí gílgói diya. Viewers báfo, ze 2 lák maincór muúntu 3000 honó manúic óibo niya? Eén 3000 maincór muúntu kintu 2 lák manúic uçí gílgói diya. Eén takot accíl dé musúlmanor. Viewers, onoráttu video ibá keén laiggé dé yián meherbanir sáñte comment or mazé aiyóre hoibá buli acá gorí. Assalamu alaikum. Battle of Uhud zitonor fore Abu Sufyan full confidence or mazé aigiyói. Tarfor Abu Sufiyane fáisala goijjé dé, yáte añára musúlman iínoré ei nodiyúm. Abu Sufiyane tarfor Arobottú 10,000 foijjonto lockor dola gorí félaiyé. Baiccá ókkol, burá ókkol, hoiccá ókkol, zettót Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fúinne, tarfor tuñí sallallahu alaihi wasallame uggúa miting toiyar goijjó. Miting íbar mazé musúlman sáhaba zedúkkun asé beggúnoré dhahaiyó. Miting íba mutafek yián óigiyoi dé Abu Sufiyan loi faron imposibol. Ei miting íbar mazé foren necenal Salman Farsi accíl. Íbaye ekkán rai diyé dé hoilla, Modinat eniye tiní dhákottú faár loiyóre gíri doijjá. Laráir mazé zodi añára zititó saidde óile, añáráttu tóile ekkán zaga háli asé, yían óilde Modinar ziyán norden said. Tóile añáráttu ekkán zagaré sef gorí táa foredde, ekkán zagaré sef raká foredde. Modinar bútore ziín hoddín Yuhúdi asé, ítara beggín de añárár fúañijja ókkol, añáráttu ítarar loiyóre honó ferecani nái. Añára zodi e said yíanor mazé zodi ekkán zura banaidde óile, tóile añára laráir mazé ziti fariyúm de ekkán cañs asé. Eddúilla mikká zodi icára goittó sailé, gará goittó saádde, garár mazé góliyoré etek goríbolla bóli. 10 zon 10 zon sáhabi ókkolóre milaiyóre 120 fut foijjonto zaga goríbolla bóli odhar di félaiyé. E sulár mazé sáhaba ekeram ókkolór ki hálot? Tarár fetor mazé fattór bainníl de cómor mazé yían. E sulár mazé edúkkun kurákuri ham beggín, mockili ham beggín cúru goilló de. E tutel musúlman íine Modinar norden saidor mazé 6 kilomítar foijjonto zaga gorí félaiyé, dren gorí félaiyé. 6 kilomítaror mazé, ekzampol, kriket estadiyam. Kriket estadiyamor dikká 30 sówan estadiyamoré zodi ek lainor mazé kurédde óile, eilla 30 sówan ek lainor mazé kriket estadiyam ókkol añçai faribó. 6 kilomítar hoóde dui lambár de éto boro yá. E 6 kilomítar zaga kurédde ere bútore uggúa fattór bicí dorot aigiyói, zennúare sáhaba ekeram ókkolé tuthúli báñgi nofare. E sulár mazé Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré daháiyeré hoódde, eçé ekkán de boro mosóla óigiyói. E fattór ibá tuthúli báñga nozar. E sulár mazé tuñí sallallahu alaihi wasallame aiyóre ekkán honḍa tuilló. Honḍa tuliyóre yíanor mazé kum mara cúru. Tóu tuñí sallallahu alaihi wasallame fattór ibáre bari maronor zoriya ki neelaiyé zubanottú Cam, Siriya, ére ziín pléses ókkol asé íin beggín añár. Ére ze pléses ókkol asé íin beggínoré aññí sogór sámne dekíddiye. Tuñí sallallahu alaihi wasallame fattór ammotta zettót bari maijjó, e sulár mazé ki hoilá? Iranó añár, Iranor ze pléses asé íinoré aññí nizor sogór muúntu dekíddiye. Tuñí sallallahu alaihi wasallame zettót ammotta fattóróre bari maijjó, fattór íin báñgiyoré cóñço cóñço thukurar mazé bodoli giyói. E sulár mazé tuñí sallallahu alaihi wasallame ammotta ki hoiyó? Yomenor plésesor sabi añár hátor mazé diyé diye. Ére ze sáhaba keram ókkol ate hásé tiyai táikke, ítara beggín taajufir mazé fori giyói, ítara beggín báfar cúru. Ítara beggúne báfedde, íin ki hotá? Iran, Cam, Siriya, Yomen, iín beggín to supar pawar. Iín Allar nobi sallallahu alaihi wasallame nizor hátor muçor bútore keéne dekér? E sulár mazé ziín munafik ókkol asé, ítara ki hoór hoilé, ére, sawa, háibolla kissú nái, feçor mazé fattór bainné. Muúntu aró 10,000 lockor ókkol aiyóre taráre maribólla bóli soói táikke. Ére cóppon dekédde sawa. Tóu tuñí sallallahu alaihi wasallame zettót asimbit íin añár hoiyé, ítarattú yián biccác nuaiyédde, e supar pawar iínoré keéne Muhámmad sallallahu alaihi wasallame iínoré keéne azad goríbou. E sulár mazé asimbit mazé Abu Sufiyanor 10,000 lockor ziín asé, íin beggín muúntu fori giyói. Tói tarfor tuñí sallallahu alaihi wasallamor lockore duróttu táiyore Abu Sufiyanor ze uggúa lockor aiccé Mokkattú, íbaré soói táikko. Abu Sufiyanor ziín lockor asé 10,000, íine zodi fáñti fáñti etek goittóu, kintu sáhaba ókkol boóut cóhid óitou. Mogor nóode kiyólla, Abu Sufiyane ekka ekka dhoraró. Mogor Abu Sufiyanor bútore ekkán hotá yián cámil asé dé, Modinat ziín manúic asé, baiccá ókkol, burá ókkol, íin beggín mili foijjonto Modinar populécon 10,000 nái. Ére Abu Sufiyanor lockoror mazé 10,000 asé. Abu Sufiyanore dhahottú zodi etek goríbolla ailé mottor musúlman ókkolé tir mariyóre ítararé nac gorí féler. Toóu éilla sisthem hoddin foijjonto solat accíl. Mogor ére bútore asimbir mazé hoddin fore uggúa kaferóttu bicí guccá aigilgói. Ére fáti Abu Jahilor fua Ikramaye accíl. Tói tarfor tuñí Hózorot Ali zaiyére é lockor íbar mazé zennúa uggúa dhoóñr asé íbaré hótom gorí di félaiyé. Tói tarfor lockor fissá giyói. Eén lagedde Mokkawala thuthóile larái ibár mazé uçí zargói. É sulár mazé Abu Sufiyan ekkán saláki háçaiyé. Musúlman adde Yuhúdi de honóddin bonon nái. Bononot táile aññí uggúa Yuhúdi ókkolóre uor tulá di félai, ziyánor zoriya Modinar maze ziín femili ókkol asé, ítararé zettót ítará zobordósti zulúm ókkol goríbou, é hobór zettót itará fúnibou, tarfor itará laráittú fissá zaibói. Abu Sufiyane zeilla báffe éilla óiye, Yuhúdiye é sulór mazé hotá yían mani loiyóre Abu Sufiyan loi uggúa óiyoré musúlman ókkolóre zulúm gorá cúru. Ze sulór mazé Yuhúdi ókkol Modinar mazé tuñí sallallahu alaihi wasallamor ziín sáhaba keram asé, ítarar femili ókkolóre nac gorér, ítarar femilir mazé ziín só samana asé, íinoré baár kúle malai der. Tuñí sallallahu alaihi wasallame zettót hóbor yían fúinno, tarfor tuáñr dilor bútore yían aigíl goi de, añára larái ibáttu añáráttu noóile fissá óra foribóu, noóile ekkán ham gorá foribóu de ki, eddoilla mikká noóile larái gorá forer ítarallói, ar eddoilla mikká noóile tarár femiliré basa forer. Femiliré basaitó mone hoódde óile larái ibár mazé dhíl yían goríyoré kintu Modina zagói foribóu yá. Mogor é sulór mazé Allar hókum loiyóre arekkán twist aigiyói. Kaferor lockorottú uggúa manúic Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor muúmikká aiccé. Aiyóre Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor muúntu Islam din kobul gorí félai. Nam ki nam? Nuam ibni Masud. Tuñí sallallahu alaihi wasallamor muúntu zaiyóre sur gorí Islam din kobul gorí félaiyé de. Toóu tuñí sallallahu alaihi wasallame Ibni Masudore ki hoilá? Añára te eilla muckilor mazé bazi giyói, eilla ocántir mazé fori giyói, tuáñttu ekkán añáráre modot gorá foribóu. Eén zettót hoiyé, tuñí Ibni Masudé ki hoilá? Ói, aññí hámicá redi onoráre modot goríbolla. Toóu yíanttú game is completely changed. Tarfor Modinar ikká giyé Yuhúdire hoódde, tuáñra har hotá fúnodde, tuáñra Abu Sufiyanor hotá fúnodde, Mokka olaye honóddin oinno zon loiyóre wafá goijjé de asé né ki? Eén óile tuáñra nizoré nize zodi basaitó soódde óile, Mokka olattú ekkán modot mago. Abu Sufiyanoré zaiyóre hoógoi de, Modina olaré zodi zulúm gorídde óile, tóile tuáñrar torfóttu añáráre hoggúa manúic do. Yuhúdi eén zettót hoiyé, é sulór mazé Abu Sufiyane completely inkar gorí di félaiyé. É sulór mazé Yuhúdir dilor mazé ki aiccé de, óma noókire, añáráre fólanaye hoiyé de hotá yían de thík. Etódin fán añára fólana ókkolóre zulúm gorídde, kintu añára totally ná báfi. E Yuhúdiye Modina olaré zulúm gorér íba zettót stop óigiyói, yá tuñí sallallahu alaihi wasallamottu Modinar tension yían giyói, asanor sáñte Mokka olar loi tuñí larái gorí faró. Toi eilla soilte soilte ek mac foijjonto ítara Mokka olaye Modinaré sai táikke, Modina olaye Mokka olaré sai táikke. Zeén niki tuñí sallallahu alaihi wasallamor lockor loiyóre, Abu Sufiyanor lockor loiyóre attack nógoró ek mac foijjonto. Tarfor macór bútore Asimbir mazé eén uggúa tuán accíl, ze tuánor mazé Abu Sufiyanor zedúkkun tent, botton, hoóñr, zedúkkun laráir só samana accíl, beggín uraiyóre niyé. Ziyánor zoriya Abu Sufiyan bicí fissá óigiyói. Toi tarfor Abu Sufiyan zettót dá cúru goijjé lockor loiyóre, musúlmane Yuhúdir ikká zaa cúru goijjé. Toi tuñí sallallahu alaihi wasallame Yuhúdiré kiyólla giyé hoilé, tuñí sallallahu alaihi wasallam ze sulór mazé Mokkattú Modina híjorot gorí aiccíla, é sulór mazé Yuhúdi ókkol loiyóre uggúa kanun banailá. Kanun íbar mazé ki leikké? Yuhúdir kanun loi Yuhúdi táibo, musúlmanor kanun loi musúlman táibo. Toi Yuhúdi zettót Abu Sufiyanor lockor loiyóre miliyóre sáhaba keram ókkolór femilir hoóñr ítaraye zulúm gorá cúru goijjé, tóile ítarar kanun motafek ítara bazi giyói. Ze ekkán kanunor mazé leikkíl yían kintu óigiyói, tóile ítara goddar boni giyói tuñí sallallahu alaihi wasallamor muúntu kanun motafek. Toi kanun yíanor mazé goddarir sáza ki eén hoilé, zedúkkun Yuhúdi asé beggúnor holla haçi félaibár. Tarfor é sulór mazé Yuhúdittú zettót ar rasta nái, tará ki báfa cúru, tará uggúa miting boiyóre hoódde, ói, añára ze sulór mazé kanun motafek añára fissá boni giyói, añára goddar boni giyói, ekkán ham gorí, añára zar zar bacca ókkol, femili ókkol, bouwain ókkol zattú zattú asé, ítara ítarar hotól añára nize baze gorí, ítararé kotól gorónor fore, tarfor añára zentará basiyúm, ítara musúlman loi zetodin foijjonto asé, étodin fán foijjonto larái gorí. Toi lidar iínor hotá honó Yuhúdiye accept nógoré. Toi tuñí sallallahu alaihi wasallame yíanor fáisala goríbolla diyó de Saad bin Muátoré. Toi Saad bin Muáte yíanor fáisala hoilla goijjé hoilé, zedúkkun Yuhúdi ókkolór bacca, maiyafuain, buzurgó ókkol asé, ítararé raáiyoré oinno ziín hoiccá ókkol asé, goddari goijjé de ítarar hotól gorí diya zak. Ítara beggúnoré zogorái douk. Yuhúdir kanun motafek foijjonto íba bicí cóñço sáza óiye. Toi tarfor fura Arofor dilor mazé yián boói giyé de, Musúlman ókkolóre honíkka kissú gorí nofaribóu de yían. Mokkar de Modinar baccá hone óigiyoi? Tuñí sallallahu alaihi wasallam óigila goi. Tói tuñí sallallahu alaihi wasallame beggúnoré maf gorí di félaiyó. Musúlmanor torfóttu de 3000, Abu Sufiyanor lackar accíl de 10,000. E 3000or moóttu kintu 10,000 ola uggúa lockor óri gil goiyé. Musúlman ókkolé ze uggúa Sulé Hudaibiya egiriment goijjé, íbar fore Musúlman ókkolé nizor diyanoré Yuhúdi ólor uzu goijjé. Kiyólla bóli hoilé Yuhúdi hoóde iín é sulár mazé foijjonto Musúlman ólor uldha ekkán noóile ekkán goittó. Kondokor ze uggúa larái óiye, íba foijjonto Yuhúdi ókkolé goráiye diya. É laráir bídiyo íba yó é cenel ibár mazé asé. Tuáñrattú mone hoilé saái faribá, dhiskripconor mazé link táibou. Sulé Hudaibiya ze uggúa tuñí Muhámmad sallallahu alaihi wasallame egiriment goijjó, íba goríbar age kintu Yuhúdi ókkolór uore hámela gorón boro imposibol accíl. Kiyólla hoilé Mokka ola yó de Yuhúdir fáñti miliyóre tuáñr uore hámela gorí faittó. É sulár mazé Yuhúdi ókkolór ziyán hédkuathar accíl, yían accíl de Hébor. Héborot ziyán ekkán ilaka asé, yían fura Arobor bútore beggúnottú aró takotwar ar de estronges ilaka accíl de yían óilde Héboror gán accíl de yían. Arob é sulár mazé agagura balur zaga accíl Arobor mazé. Mogor é sulár mazé Hébor ziyán hoó, bicí tuañgori zaga accíl. Kiyá, yíanor mazé kéti hola zedúkkun asé, beggúnottú inkam neilto. Zedúkkun két hola cóco dórittú thiañ neilto. Íin beggúnoré Yuhúdi ókkolé rakíto de horé, e Hébor yíanor mazé. Musúlman ókkolé bicí surhar sáñte Héboror uore hámela goríbolla fáisala gorí félaiyé. Mogor ziín Mokkar munafik ókkol asé, ítara agurilóti Héboror ze Yuhúdi asé, ítararé icára gorí félaiyé. Báiyain ókkol, tuáñrar uore de 1500 foijjonto Musúlman ókkol aiyóre etek goríbou de. Tói tuáñra bicí añsánor sáñte Musúlman ókkolóre óçai félai faribá. Yuhúdi ókkolé yó é hotáganoré bicí fosónor sáñte loiyé. Eddin ze sulár mazé Yuhúdi ókkol két hola goríbolla kétir mazé aiccé, sáhaba ókkolór lockor zettót deikké, tarfore Yuhúdi ókkolé duñr diya cúru goijjé, uzor di di, "Muhámmod aigiyói, Muhámmod aigiyói," yían hoiyóre. Hébor ze ekkán zaga asé yían kintu Modinattú 150 kilomithar dure diye. Héboror mazé diyán elaka asé, ére ekkán elakar mazé fañssán fara asé, ar ekkán elakar mazé tinnán fara asé. Tói tuñí Muhámmod sallallahu alaihi wasallame ze ekkán fañssán fara asé, é fañssán farattú ekkán elakar mazé etek goijjó. Mogor bicí etek gorónor fore yó, bicí muckilor sáñte yó é elaka yíanoré kintu tuñí hásil gorí nofaró. Tarfor tuñí Muhámmod sallallahu alaihi wasallame eén ekkán fáisala loiyó, ze fáisalar mazé tuñí hoóde, bólke aññí haliya eén uggúa maincór átor mazé bouthar diyúm, ze manúiccáye Allar de Rosúloré bicí muhábbot goré, tarfor Allar de Allar Rosúlo é manúic íbaré muhábbot goré. É hotágan fúniyóre zedúkkun sáhaba keram asé, beggúnor nozoror mazé eén óigiyoi de, ósse zodi e félakkán, e moukagán zodi añáráre dedde óile Allar ekkán boro rahámot óibo. Bólke Hozorot Umor foijjonto eilla báippe de, añár óiyator mazé lidarcífor honó arzu nógorí, mogor Héborot ziyán asé, yían lidarcífor arzu gorí diyé. Tói tarfor tuñí Muhámmod sallallahu alaihi wasallame murubbi lidar accíl, íin beggúnoré kros goríyoré 29 bosóijja uggúa hoicca fuar átor mazé bouthargán diyó, zaré añára Hozorot Ali bin Abi Talib hoiyóre zani. Tarfor Hozorot Aliye bicí kúcir sáñte ki zahír goijjé, aññí mori foijjonto, akír foijjonto bicí kúcir sáñte zane dile larái goríyum. Tói tarfor tuñí Muhámmod sallallahu alaihi wasallame ki hoiyó, "Take it easy, itaráre age tuñí dinor dawot do. Uggúa maincé zodi Islam din kobul gorédde óile, duwá maincé zodi Islamor din kobul gorédde óile, laráittu aró beéthar." Tói tarfor tuñí Hozorot Ali foóilar elakar mazé zaiyóre ze ekkán fañssán fara asé, é elaka yíanor mazé ze sulor mazé tuñí Hozorot Ali etek goríbolla giyó, uggúa eén takotwar lidar accíl, ze fura Arofor mazé takotwaror nam loiyóre zana za, zaré añára Morhab hoiyóre zani. Honó uggúa manúic íbar loiyóre maramari dite, larái goitté bicí dhora. É manúic íbaye borór sáñte aiyóre musúlman ókkolóre ki hoiyé, eré bútore hattú himmot asé sai añár loiyóre larái gorí fare dé, añár loiyóre ziti fare dé. É sulor mazé Hozorot Ali muúntu giyé, bicí añsánor sáñte Morháforé óçai di félaiyé. Óçai zettót diyé, Morháfor zagar mazé Hozorot Ali agagura mochúr óigiyoi fura Arofor mazé. Tói tarfor musúlman ar de yuhúdir uore boro uggúa larái cúru óiye. Musúlmanor bóitta musúlmane yó bicí sokto larái gorér, yuhúdir bóitta yuhúdiye yó bicí sokto larái gorér. Kiyá? Yuhúdiye larái gorér de kiyá? Musúlmanottú zeén jonnot ar de jáhannom asé, yuhúdi yó ehéle kitab ola, ítarattú yó jonnot ar de jáhannom asé. Ítara yó kucícor sáñte larái gorá cúru goijjé. É zaga yíanoré sáriyoré yuhúdi arekkán zagar mazé bodoli giyé. Ze fañssán ilaka hoiyí, Héboror ziyán faácthík killa accíl, yían fátha óigiyoi. Tarfor 3 din foijjonto musúlman ókkolé é kila yíanor mazé ethék gorónor fore yó kintu zaga yíanoré musúlman ókkolé fátha gorí nofaré. Tói tarfor yuhúdi ókkolé tarfor din dhorai arekkán killar mazé giyói. Tarfor dinor zottót 3 lombóror ziyán kila asé, yíanor mazé musúlman ókkolé ethék goijjé, tarfor yíanoré yó fátha gorí nofaré. Tarfor musúlman ókkolé báfedde ki, añáráte itarár zedúkkun hána fina fanir rasta asé, beggín bondó gorí félaiyí. Toó foijjonto kólla itará nizor bildingottú neeliyoré añárar loiyóre larái nogorér. Tói tarfor yuhúdir uggúa tabbe, yuhúdir hotáre musúlmanoré aiyóre lagai dito diya. Eén uggúa manúic aiyóre musúlmanoré hoódde, tuáñra e killa yíanoré azad gorí nofaríba. Kiyólla bóli hoilé, yuhúdir zekkán hédkuathar asé, ére bútore ekkán surha rasta asé. Ze rastagánottú ítara hánar jinis ókkol niza, faní ókkol áñça. Bíwas, yíanor maáni ki buzíla? Aijkal añára boóut zone hoóide musúlman ókkol bicí tabbe kuum asé, musúlman ókkolé bicí hotá lagai de, bólke yíanoré ónga. Yuhúdire kintu añára boro esthrong dóittám yáloti. Aijó foijjonto yuhúdi ókkol esthrong, mogor yuhúdir torfóttu yó de tabbe accíl. Eén noó de úde musúlmanottú asé. Tabbe nái de honó duniyair mazé honókkan zaga nái. Tói musúlman ókkolé é zaga yíanor zettór infórmecon faiyé, musúlman ókkolé zaga yíanoré naçi di félaiyé. Tarfor naçi zettót di félaiyé, yuhúdi ókkol zettót bútore kissú hái nofaré, tarfor ítara zar zar boitta tete nizor górottú neeliyoré, bildingottú neeliyoré, musúlman ókkol loiyóre larái gorá cúru goijjé. Tinnán killa azad gorónor fore zekkán sairgán asé, yíanó bicí kucícor sáñte musúlman ókkol ziti giyói. Tarfor é 4 lombóror killa yíanoré fálaiyóre yuhúdi ókkolé honnánor mazé giyói, 5 lombóror ziyán killa asé yíanor mazé giyói. Ar 5 lombóror ziyán killa asé, yíanoré fátha gorón boro impósibol. Kiyólla hoilé, 5 lombóror ziyán killa asé yían faáror uore de étolla bóli. Ítara zettót faáror uore, musúlman ókkol zodi tarár uore ethék goittó zadde óile, ítara uorottú táiyoré musúlman ókkoloré tir mara cúru goittó. Yuhúdi ókkolor ziín bou fuain asé, ítararé foijjonto é killa yíanor mazé, é elaka yíanor mazé rakító diya. Bólke yían noó, yuhúdi ókkolor zedúkkun mal, thiañ, cúna, cañdi accíl, íin beggín yíanor mazé zoma accíla. Ossé zodi añára hísthorittú zodi cíkito saidde óile, beggúnottú aré dón sombottí, thiañ foicá yuhúdittú accíl diya. Zeén néki aijó foijjonto fura duniyair mazé beggúnottú aré hom populécon, hom zati óilde yuhúdi, mogor beggúnottú aré dón sombottí, theknoloji asé de yó yuhúdittú. Tói musúlman ókkolé 5 lombóror ziyán ilaka asé, killa asé, yíanor uore hámela gorónor fore yó kintu zaga yíanoré fátha gorí nofarér. Yían azad goríbar honó zettót pelain nodekér, rasta nodekér. É sulor mazé tuñí Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallame ful flac theknoloji yus gorí ítararé ethék gorá cúru goijjó, zeré theknolojir mazé rems end katapelt yus goijjó. Bíwas, añára kissú kissú fílimor mazé deikkí de, botolor mazé petrol noóile tel diyoré, ére bútore ekkán kissú zolai diyoré botol íbaré mala mare de, éilla ekkán theknoloji yus gorér Muhámmod sallallahu alaihi wasallame. Ze yuhúdir doroza asé, íinoré báñgibolla bóliyoré. Tói tarfor yuhúdi ókkolor uore íin loiyóre bombari cúru goijjé. Boóut kucíc gorónor fore musúlman ókkolé bombarir zoriya doroza ekkán báñgi félaiyé. Tói tarfor yuhúdi ókkolé nizor jan basaibólla bóli é zaga yíanoré félaiyóre arekkán zagar mazé giyói. Mogor eré bútore hísthoriyanor bútore kissú hísthoriyane hoóde, ei elakar bútottu tinnúa elakaye seléndhar goijjé. Ar kissúye hoóde noó, duwá elaka seréndhar ónor fore uggúa elakaye larái goijjé. But yían honó hotá noó. Ze sulor mazé seréndhar óigiyoi, tarfor tuñí Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallame zedúkkun yuhúdi asé beggúnoré maf gorí di félaiyó. Tuñí Muhámmod sallallahu alaihi wasallame yuhúdire maf gorónor fore yuhúdir lói ekkán hotá goijjó de ki, Héboror mazé zedúkkun gula gala, totor hari asé, Kintu eddók musúlman ókkolóre diya foribóu, espót gorá foribóu. Yuhúdi ókkolé yó bicí añsánor sáñte é rizennánore essép gorí félaiyé. Héboror mazé musúlman ókkolé edún thiañ faiyé dé, edúggún cúna faiyé dé, Íbar ze uggúa Hozorot Umor roziyallahu taala anhu asé, íbaye yián hoódde, híjorot gorónor 7 bosór fore aziya añára fet bóri hána háiyi diya. Íben zeduggún musúlman ókkol accíl Mokkattú Modinar mazé, éi musúlman íine Modinawalaré thiañ beggín wafes di félaiyé. Héboror e larái ibá zitonor zoriya musúlman ókkol bicí tuañgor óigil goi Arofor mazé. Battle of Hunain, musúlmanor ancto lombor larái. Mokkaré fata gorónor fore musúlman Arob decór mazé beggúnottúare takottuar lockor boni giyói. É sulor mazé musúlmanor hókumotor oñsíbolla bóli duwá boro guccí tíyai giyói. Bonu Hawazin, Bonu Sakif, é duwá guccí íine musúlman ókkolóre ítarar hókumotóttu oñsíbolla bóliyore, larái goríbolla bóliyore elain gorí di félaiyé. Bonu Sakif hoóde íba hon kobila, ítara hon hándan onorá hoói faroné? Ó hándan, ze sulor mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam Taifor mazé zaiyére dinor dawot dila, é sulor mazé é Bonu Sakifor guccí ítara tuñí Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré fool boli tháariyóre tará tuáñr lóiyore thatthai mozak ókkol goijjíl. Bonu Sakif hoóde íba é guccíya. Tuáñre ítara eilla fattór maijjíl, théngor tolla foijjonto, buút foijjonto looloiyóre furai gílgoi. Úde buút no, úde théng no, tuáñr gaat jisímor mazé foijjonto rokto loiyóre agagura lal ói gílgoi. É dum zulúm hónor foreyó tuñí Muhámmad sallallahu alaihi wasallame ítararé cáda dil diyóre maf gorí félaila. Yíanttú hoó bosór fore, ze sulor mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame Mokkaré fata gorí félaiyó, bílkul Mokkar hálot adde tuáñr hálot bodoli gílgoi. Tuñí sallallahu alaihi wasallam yíanttú 12,000 foijjonto laráir lockor loiyóre fura Arofottú Taifor uzu zaat accíla. Taifor ziín hodún munafik asé, íin beggúne nizor thoónoré félaiyóre, musúlman ókkolór lóiyore larái goríbolla bóliyore, Hunain hoiyóre ze hodún faár asé, íkka aiyóre zomi gílgoi. Hunain hoóde zaga yían Mokkar de Taifor mazé ekkán ilaka. É ilaka yíanor sairó dhákottú boro boro faár ókkol asé. Hunainor torfóttu ze uggúa lidhar asé, íbaye beggúnoré dhahaiyóre ítarar maincóre hoódde, tuáñra nizor fuain, bibi, bacca beggúnoré liyano, noóile tuáñra laráittú dhái zaibagoi. Étolla bóli tuáñra dhíyan lóiyore larái gorí faró fán, tuáñra beggín ítararé aníyore faáror uore rakó. Musúlmanor torfóttu ze 12,000 lockor zar, ítara beggín yar age zonge Bodor, zonge Ohód, iínor díkka furan musúlman noó. E 12,000 lockor ziín asé ére becbák nuwa musúlman ókkol. Toi itará zettó nuwa nuwa musúlman óiye, ítara beggúne Muhámmad sallallahu alaihi wasallamottú ekkán dhimán goijjé dé ki, tuñí uggúa añáráre boro uggúa gas toiyar gorí do, uggúa mujeza loiyóre gas toiyar gorí dahó, ze gasór mazé becá bicí cíñor, bicí bódda gas, éilla mikká uggúa jinís toiyar goríyoré dahó añáráre. Yíanttú tuñí Muhámmad sallallahu alaihi wasallame nuwa musúlman óiye dé ítararé hoódde ki, tuáñra te yiáñttú yián dhimán goródde, zeén néki Boni Israil ókkolé Musa alaihissalámottú dhimán goijjíl dé. Tuáñra asóle hoitó sailé tuáñra bicí jahil. É hótagán fúniyoré ére bútottu ar hodún nuwa musúlmane hoódde, añárar nombor te eéneyó bicí, añára eéneyó larái ibá ziti zaiyum boi, añáráttu ebbe homor mazé 12,000 foijjonto lockor asé. É hótagán tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam fúnonor fore tuáñttú aró guccá aigiyé. Kiyá? E nuwa musúlman iíne Allattúare itará 12,000 ze uggúa nombor asé íbaré biccác gorédde étolla bóli. Yíanttú musúlmanor ze uggúa lockor asé íba biínna fózor fáçibar age age Hunainor ze hodún faár asé íinor lamar mazé zaiyóre thíyai giyói. Ze sulor mazé ítara asté asté zar, é sulor mazé faáror uottú lagatar tir ókkol mara cúru goijjé. Larái saite saite yíanttú hotún fore dekédde boóut sáhaba ókkol cóhid ói zargói. É larái íbar mazé musúlman ókkol kintu basibár honó cañs nái. Étolla bóli musúlman ókkol fissá beék zaa cúru dóijje. Yíanttú Mokkar uzu dá cúru dóijje fissá zaiyóre. Tói yíanttú ze hodún ducmonor fóus asé, ítara yó musúlmanor fisé fisé zaiyóre ítararé lagatar hámla gorá cúru dóijje. Yíanttú saádde musúlmanor ziín 12,000 lockor asé, dhoraiyóre zar zar boitta tete círa citthá óigiyoi. Yíanttú eén lagedde musúlman ókkol keliyarli larái íbar mazé uçí giyói de yían. Taifola zentará asé, éntara bicí estróngor sáte itará beggúnoré eték gorá cúru dóijje. Duñrar, kiyá musúlman ókkol dádde dahá zadde étolla bóli itará Taifolattú aró ímmot bari giyói. Ze sulor mazé hálot ikkinísso keliyar óigiyoi, dul balu hom urer. Tuñí Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré dahá zadde hoilla, kissú sáhabar fáñti tuñí Muhámmad sallallahu alaihi wasallam ek kodom foijjonto fissá nózo. Tói tarfor Taifor ze uggúa lockor asé ducmonor, íba Muhámmad sallallahu alaihi wasallamor uzu zaat asé. Toó foijjonto tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek hañi foijjonto fissá hañi ná maró. Tói yíantu Muhámmad sallallahu alaihi wasallam beggúnoré fálaiyóre ekála Taifor ze hodún ducmon asé, laráir básola íinor uore etek goríbolla bóli ekála za cúru dóijje. É sulor mazé Muhámmad sallallahu alaihi wasallame sikkiradde hoilla, aññí óilam de Muhámmad Abdullar fua, Allar Rosul. Eén hoiyóre Muhámmad sallallahu alaihi wasallam ekála etek goríbolla ducmonor uzu zar. Yíantu tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sasa Abbas rodiyallahu taala anhu tuáñr uthoré sibi dóijjil, tuáñr uthoré thani dóijjil. Tuñí zeén néki ekála zaiyóre itaráre etek gorí nofaró fán. Toóddo tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nizor ze uggúa uth asé íbattú lamiyóre ekála ítarar uzu hámela goríbolla bóliyóre muúmikká zaat accíla. Tói yíantu Muhámmad sallallahu alaihi wasallam zettót ekála zar, é sulor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ze uggúa sasa asé, Abbas rodiyallahu taala anhu, íbaye sikkirai sikkiraiyóre oinno ziín sáhaba keram dár goi, tuáñra horé zorgói de Hozorot Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré félaiyóre. Tói yíantu kissú kissú sáhaba ókkolor dilor mazé yián aiccé dé, aziya zodi añára laráir moidan yíanoré félai zairgói dé óile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zanolla foijjonto lussán asé. Eén hoiyóre ze hodún sáhaba keram dáilgói íin beggín ammatta muúmikká óza cúru. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor e jozba yían dekíyóre, Allar uore ze ekkán ekin asé yían dekí, ze fóoc ammatta ulda wafes dáilgói, ítar ammatta wafes laráir moidanor mazé aá cúru. Yíantu the war was completely changed. Ze sulor mazé musolman aá cúru dóijje, ítara bicí strongor sáñte Taifolaré etek gorá cúru goijjé. Yá Taifola nizor zan basaibólla ítara dá cúru dóijje. Musolman ókkolóttu e larái ibá loiyóre bicí laf óiye. 4000 kedi, 4000 foijjonto uth, boóut cúna adde cañdi musolman ókkolór hátor mazé aigiyói. Yíantu musolman ókkolé ódode é Taifola ítararé lorai loraiyóre Taifor uzu góilloi. Tói yíantu Taifola ziín asé ítarar elakar bútore góilloi. Yíantu Taifola ziín asé ítarar elakar mazé zettót góilloi, é elakar mazé ítara kissú hom bosórolla foijjonto tará racén fati ókkol zoma gorí raái diyé. Yíantu hoddin fán musolman ókkol é elaka yíanor baár kule tíyai accíl. Úde yían no, Halid bin rodiyallahu taala anhu ibá fottí din foijjonto é elaka yíanor mazé zaiyóre etek gorát táito. Toó foijjonto ítara elakattú baáir óiyore uggúa manúic foijjonto nuaitó. Tói tarfor Muhámmad sallallahu alaihi wasallame boro ekkán mouka diyé gulam ókkolóre. Ze hodún gulam asé ítara beggín Taifolaré ediyóre zodi musolmanor lockoror mazé góler gaidé óile, ítara beggúnor gulamiré maf gorí di félaibó, ítararé foijjonto maf gorí di félaibó. Ítara zodi musolmanor lockoror mazé juáin ói zargói dé óile. Yían fúni motto Taifottú boóut gulam ókkol aste aste musolmanor lockoror mazé aiyóre zoma ói zargói. Tói yíantu Muhámmad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam lockor ókkol loiyóre ammatta Mokkar uzu giyílgói. Tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót Mokkar mazé aiyór, é sular mazé kissú musolmane hoódde ki, "É Allar Rosul, itarálla homsé hom boddua óile goró." Eén zettót Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fúinne, tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yían fúniyóre munajot dóijjo. Munajotor mazé hoiyó dé ki, "É Allah, tuñí e Taifola manúic iínoré añár bútore beggúnoré musolman banaiyóre cámil goráidó." Sóiya viewers ókkol, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor norom dil keén? Oinno zone hoódde ítarallá boddua magibólla. Tói Allar Rosule ki hoór? Noó, ítararé añár muúntu ódode musolman banaiyóre, imanola banaiyóre muúntu di feçó. Allattú dua magedde. Yíantu tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze sulor mazé Mokkar mazé foóñiccó, ére bútore kissú sáhaba ókkolé mocuwara gorédde, yáte Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e Hunénor larái ibóttu boóut dón sombottí ókkol faiyé. Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor ziyán ekkán capital asé yían honó Mokkaré banaibó né? But Modinaolar báf yían kintu gollot neillé. Tói tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame laráir mazé ze hodún mal faiyó, kintu becbák hissá Mokkaolaré di félaiyó. Zen tará úde nuwa musolman óil diya. Ére bútore 100 foijjonto uñth Abu Sufiyanoré di félaiyé. Ze Abu Sufiyan cúde hom mac age musúlman nuwa boinné dé. Ze súlor mazé Abu Sufiyanoré 100 uñth diyé, tarfor Abu Sufiyane zuab dedde, "Yá Rosulullah, añár fua Yazid asé." Tói Rosulullah sallallahu alaihi wasallame íbaré 100 foijjonto uñth diyé. Íbaré zettót 100 uñth diyé, é súlor mazé íbaye hoódde, "Yá Rosulullah, añár fua Muawiya." Tói tarfor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame íbaré 100 foijjonto uñth diyé. Tói yíanttú Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor e rahámman dekíyoré eggúa sábaye hoódde ki, itaráre haitte-haitte, itarálloi larái goitté-goitté añárar toluwarottú aijjó foijjonto itarár rokto bácer. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame mal beggín itaráre di féler. Yíanttú ar eggúa sábaye hoódde ki, óito fare e manúic iín beggín Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor egena goiccé. Étolla bóli itaráre boóut kissú dedde, itaráre boóut kissú di féledde. Tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze súlor mazé e hotágin fúinno, é súlor mazé Modinar ze hodún ansar asé, iín beggínoré ekkán zagar mazé dola goríyoré eggúa míthing goijjé. Tói yíanttú Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuáñra gumrá no accíla, añár zoriya Allah subhanahu wa taalaye tuáñráre uzu rasta deháiye dé. Tuáñra yar age bicí gorib no accíla, mogor Allaye tuáñráre yá boóut mal dón ókkol diyé. Tuáñra áte úde ezzon loiyóre ezzon maramari dita dé, hoijja dita dé. Mogor Allaye tuáñráre beggúnoré united banaiyé, uggúa gurúfor mazé raziola banaiyé. Tói yíanttú tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki presentation goijjó soóiya. Yíanttú hoitó sádde ki, yían beéthar noó né ki? Malottúare tuáñra añáre nizaibá dé yían. Ze Mokkala asé, ítara cúde aññí dí dé mal íin faiyé dé. Tuáñra ze Modinaola asé, ítara aññí Rosuloré faiyó. Ítara ítarar fáñti mal dón sombottí nizar. Tuáñra tuáñrar fáñti aññí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré nizaibá dé. Yían fúniyoré Modinaola bicí kúci óiye. Tói yíanttú tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Modinaolallá dua goijjó, "Éi Allah, tuñí añárar Modinaolallá rehém formó, tuñí añára Modinaolaré rehém goró, ítarar bacca ókkoloré rehém goró, ítarar bacca ókkolor baccaré foijjonto rehém goró, yáni ítarar nati futi cúti ziín asé, íinoré foijjonto rahám goró." É duagan fúniyoré Modinar ziín hodún ansar asé, ítara bicí kúci óiye. Tarfor yíanttú hoddin fore tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ammattá nizor ziyán ekkán capital asé, Modina, yíanor uzu giílagói. Yían kintu ekkán boro hotá. Ossó zodi Modinaolaye uñth, dón sombottí, cúna cáñdi iínoré lalsí goittó bóli Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré nofaitó. Modinaolaye íinor lalsí nogoré, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dé yá uggúa duaré foijjonto faiyé. Yían boro dhoóñr hotá. Tói Rosulullah sallallahu alaihi wasallam é dhimanor zoriya Modinaré félaiyóre Mokkar mazé sethél ói zaitoi. Aijjó foijjonto ze hodún manúic hózor mazé za, íin Mokkattú Modinar uzu nozaitó. Kaaba, Ruzaye Rosul, ze din yían important zaga asé, íin Mokkar uzu ói zaitoi, Modinar mazé noóito. Tói yíanor zoriya ehón beéthar ki óiye? Tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam capital Modina banaileyó, hámaha hós goittó zade manúic íinottú Modinar uzu zaa forer. Tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zonor foreyó, tuñí táiteyó, Modinar ziyán ekkán best economy asé, yían, yíanor zoriya sole dé, tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Ruzaye Mubarek, yían zettót Modinar mazé foijjé, yíanor uzu manúic beggín házi ókkol visit goittó za, ziyánor zoriya Modinaolaye million million, billion foijjonto thiañ income gorít fare. Ki taajubi soóiya! Modinaolallá ze súlar mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dua maiggíla, aijjó foijjonto gonto gilé 50 generation foijjonto óiye. E 50 generationor bútore Modinaolaye ítara yáloti aijjó foijjonto thiañ foicá loiyóre duk nofar. Modinar e cánti yían, e economy yían kiyamot aá foijjonto táibo. Hunénor ze eggúa larái óiye íba, tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre, Arobi loiyóre ebbe last laráiya. Ze súlar mazé Thaifolaye dekédde hár uggúa manúic Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ze ekkán rasta asé, yíanoré iktiyar gorér, yáni beggúne musúlman accept gorér. É súlar mazé ziín Thaifola asé, ítarayó oinno ekkán honó fight nogoríyoré, bebastá nogorí, tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor átor mazé aái aái beggúne Islam din kobul gorí félaiyó. Eén óile tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yar age Thaifor mazé kiyólla giyíla? Yián boro important din. Musúlmanor dinor bútore beggúnottú aró boro important din óilde híjorotor din. Yián óilde tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor Taifor din. Ze súlor mazé tuñí Mokka fálaiyóre Taifor uzu visit goijjíla, yián beggúnottú aró boro híjorotor din. Mokka bicí muckilor sáñte fáta gorónor fore fura Arofottú yián dilor mazé aigiyói dé, tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor sóiyi nobi dé yián. Ziyánor fore fura Arob decóttu Islamor uzu manúic fíri aicá cúru goijjé, Islam din accept gorá cúru goijjé. Tarfor tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor ei Islamic empire ibá fura duniyair mazé supply ówa cúru óigiyói. Yár fore musúlmanolla dé Arob decór mazé honó dhor no accíl. Mogor duniyair baáre beggúnottú aró boro super power Roman Empire, ítarar muúntu boro hótora accíl musúlman ókkolólla. Ze súlor mazé musúlman beggín unite óiyore uggúa óiyore Islam din kobul gorér, é súlor mazé Roman Empireor president ar dé baccá ókkolé dekíyore musúlman loiyóre totally kúci no accíl. Tói tarfore yíantu fura duniyair mazé ekkán hotá supply óigiyói dé yían ki, ze uggúa Roman Empire asé íba musúlmanor uore attack gorí félaibó. Yíantu kissú maincé hoitó saádde ki Roman Empireor ze uggúa lockor asé, army asé, ítara 40,000 uggúa lockor, ar noóile 1 lák ola uggúa lockor, íin loiyóre Modinar uzu musúlman ókkolóre attack goríbolla bóliyóre aiyér. Yíantu musúlman ókkol hár time alert táa cúru goijjé. Akír tuñí sallallahu alaihi wasallamor híjorotor 9 bosór fore Roman Empire loiyóre larái goríba dé yían agagura elain gorí di félaiyó. Yíantu tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam Roman Empire loi larái goríbolla bóli uggúa musúlmanor boro lockor toiyar gorá cúru goijjó. Yár age tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam eilla accíla dé, honókkán elakar mazé honóggua uldha daáire attack goríte tuñí honíkkáre aguri nohoitá. Mogor e súlor mazé hálot eilla hóraf ói aigiyói dé, zeré Roman Empire musúlmanor uore attack goríbo hoiyé, é súlor mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame úziyóre hoói di félaiyó kiyá, manúic ókkol húciyar táke fán. Tói yíantu tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame hoói diyó dé, aññí duniyar beggúnottú aró bodda super power íbar loiyóre larái goríbolla zair. Tói é larái íbar mazé hár uggúa musúlmanottú íbar mazé córik on fóros. Ze musúlman larái íbar mazé córik noó, íbaré kintu munafek declare gorí di félaiyó. Roman Empire hoóde íba yár hof bosór age duniyar boro uggúa super power, the Great Persian Empire, Iran, yíanoré óçaiyóre boro uggúa super power boni giyói. Video íba aññí 3 din age tuillí. Íba saitó mone hoódde óile onorá sai faribá. Tói yíantu becbák munafik ókkolóttu dilor mazé eilla dhor góli giyói dé, musúlman iíne honóddin Roman Empire ókkol loiyóre larái goríyoré ziti nofaribó. Tói yíanolla bóli tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam ze musúlmanottú hímmot nai, ítara fissá zaibó bóli ki hoiyé, zen tará e larái íbar mazé córik noóibo, ítararé munafik hoiyóre declare gorí félaiyum. Tói laásottú kissú kissú Mokka ola ókkolé musúlman ókkolóre dhor dedde hoilla, túro tuáñra Roman Empire ókkol loiyóre faribá né, ítara boro lockor hodin. Aste aste zedúkkun musúlman ókkol asé, sáhaba keram ókkol asé, ítara beggún Arob decór mazé unite óiyore Modinar mazé Allar nobir ze uggúa laráir lockor asé, íbar mazé join ówa cúru óiye. Saite saite é lockor íbar mazé 30,000 foijjonto laráir lockor óigiyoi. Tói laásottú e fous íba Arofor beggúnottú aró bodda fous boni giyói. Eto boro lockor íbaré yó kintu manage gorón kintu asán noó. E larái íba kintu musúlman ókkolóttu ó thaimor mazé gorá forer, ze thaimor mazé Arofor mazé gorom foitte foitte meçi foijjonto kúai giyói, balu foijjonto círa cíkka ói giyói, éilla gorom thaimor mazé gorá foredde larái yían. Tói yíantu tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam e larái íbar lockorolla bóliyóre fund toiyar goríbolla bóliyóre request goijjó manúic ókkolóre. Yar age tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam zedúkkun laráir mazé zittó, ze laráir mazé tuñí zeto dhoilla dón sombottí faiyó, beggín kintu musúlman ókkolóre sodka zariya donation gorí di félaitá. Mogor ekó hom mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamoré e musúlman íinottú modot gorá foredde cómoi aiccé dé. Yíantu Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu hámica zennúa Hozorot Abu Bokkor rodiyallahu taala anhur ek hañi fisé táito yá suwab hamar mazé. Ekó hom mazé ze uggúa Tabuk larái asé, íbar mazé Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu nizor góror mazé zedúkkun só sombottí asé, tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor átor mazé zaiyóre eddók dón sombottí di félaiyó. Hotún fore tuñí Hozorot Abu Bokkor rodiyallahu taala anhu nizor só sombottí zedúkkun asé, yá Rosúlullah, añár torfóttu e larái íbar mazé zaibálla bóliyóre aññí onoré edúkkun iín beggín sodka gorír, eén hoiyóre átor mazé diyé. Tóile tuñí Hozorot Abu Bokkor, ammáttu Hozorot Umororé koros goríyoré óde óde ek hañi age asó yá. Yar fore tuñí Hozorot Usmán rodiyallahu taala anhu, boro uggúa bisnesmen, boro uggúa sáhaba, 900 uñth, 100 gúra, 1000 dinar, éilla éilla dhunecon gorát aiccé. Tói tarfor Hozorot Abdur Rahmán bin Auf, ibá yó boóut dhoilla mal ókkol, dhon sompotti ókkol dhunet goijjé. Ehón ziín hoiyí ítara de sáhaba keram ontará, ze taráttu nizor inkamor rasta asé, boro boro bisnes ókkol asé, cócodóri ókkol asé. Tói yar fore ze hodún gorib sáhaba keram asé, ítaraye nizor amodonittú dhoilla bodhoilla ziníc ókkol dhunecon gorá cúru goijjé. Ére bútore uggúa sáhaba kerame dine din bór mehénnot goríyoré hodún hózur hámaiyé, yáni házu, íntu foijjónto eddók ére sádka gorí félaiyé. Edún dhunecon gorónor fore yó 30,000 ola lockor ibáre sóolon boro muckil fori zargóiye. Tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze zagar mazé larái goittó zor, yíanor nam óilde Tabuk. Yían Modinattú 700 kilomithar foijjónto dure. Tabuk hoóde yían ekkán Gassani kindomor dháke ekkán elaka. Ére foóñsibólla bóli tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú tuáñr lockorottú ebbe homor maze 15 din foijjónto cómoi lage dé, e dur duror zaga yían. Añáráruwa foijjónto sáhaba keram ókkole egos egos uggúa uñth loiyóre sófor gorá cúru goijjé. Yáni añáráruwa maincór fisé uggúa uñth foijjé diya sófor goríbolla bóli. Mogor yar fore yó ze sulor mazé mazé meilla rastar mazé foóñiccó, é sulor mazé laráir lockor ibáttu háibar só samana fúrai giyói. Tói yar fore musolman ókkol hánar mojburanir zoriya ítarattú hoggúa uñth foijjónto zo gorá foijjé. Mogor é sulor mazé beggúnor hanor mazé, beggúnor andacár mazé ekkán hotá asé dé, yían ki yían hoilé, edúkkun muckil hásil gorónor fore yó zodi honóggua manúic fissá tái zargói dé óile, íbaré kintu munafik dhikileyar gorí dibou. Tói yíanor zoriya fottí musolman ókkol nizor zane dile age zaat accíl. Mogor ére yó uggúa sáhabi nizor uñthor konzurir zoriya fissá fori giyói, Abu Zar Gaffari. Tói yíanttú íbar uñth zennúa asé íbaré edduror mazé rakíyoré áñçiyóre Tabuk foijjónto foóñiccé. Tói akíre éilla mehénnot goitté goitté musolman ókkol Tabuk foóñiccé. Yáni musolman ókkol ze ekkán zaga asé nizor, yíanoré félaiyóre ducmonor ze ekkán elaka asé yíanor mazé zaiyóre tíya giyói. Akír musolman ókkol foóñsonor fore Rumans ókkol loiyóre larái goríbolla bóliyóre tará zar zar boitta tete cúr goríyoré lackoror mazé tíya giyói. Mogor yíanttú kafí thaim foijjónto ítara Ruman empayar ókkololla bóliyóre tíya accíl. Honóggua manúic lorasora dahá nozar. Rumans ziín armi asé, fous asé, ítara tuthúle baáire noneler. Tói yíanttú ekkán boro konfiucon asé. Kissú eskolar ókkole hoitó saá dé ki, musolman ókkolóre dhoraiyóre Ruman empayar ókkol luwai giyói, ar kissú eskolar ókkole hoitó saá dé ki, musolman ókkol aibár age Ruman empayarot ze hodún armi asé, fous asé, ítara oinno oinno hamor mazé baáir ói giyói. Tói kissú eskolare yían hoitó saá dé ki, Ruman empayare kiyólla musolman ókkolóre dhoraiyóre luwai giyói yían hoitó sailé, Bodoror mazé ze sulor mazé musolmanor torfóttu manúic accíl dé 313 zon, é sulor mazé Mokkar mazé ziín mucrik accíl ítara accíl dé 1000. Ohótor mazé musolman accíl dé 1000, mogor ducmon accíl dé 3000. Kondokor mazé musolman accíl dé 3000, mogor ducmon accíl dé 10,000. Tói yíanor mani tuñí yían buzí faródde, zeré ducmon ókkol tin gunná, ére musolman ek gunná táito giyé. Zeré musolman ekzonor fisóttu tin zon foijjonto ducmon táito. Étolla bóli Ruman empayar ókkol dhoraiyóre fissá dái óiye hoitó saá. Ei wakiya yían ónor fore fura Arob decór mazé ei hotágan musolman ókkol zaiyóre Ruman empayar ókkolóre etek goríbolla bóliyóre, larái goríbolla bóli tará dawot foijjonto diyé. Toó foijjonto duniyar boro uggúa supar pawar Ruman empayar ibá musolman ókkolóre dhoraiyóre dái óiye. Ín hoiyóre e hotágan fura Mokkar de Modinar mazé, Arob decór mazé sáfalai ói giyé. Mogor e Ruman empayaror larái ibá zitonor fore gorá sára ziti giyói dé larái ibá yían. E larái íbar fore fura duniyair mazé musolmanoré supar pawar, golobal pawar hísafe deká cúru goijjé. Tabukor mazé ze hodún cóñço moró lockor accíl, ín yar age Ruman empayaror fáñti táito diya, Ruman empayaror fáñti ham goittó dé. Mogor ekó fomai ze sulor mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor adde musolman ókkolór lockoror hímmot deikké tará Ruman empayaroré felaiyóre musolman ókkolór lockoror mazé juain ówa cúru óiye. Yar fore ze ekkán estet, ze ekkán prene Ruman empayaror gulam accíl, e prene yían kintu musolmanor ekkán besel estet boni giyói. Tói yíanttú musolman ókkolór pawar zennúa asé, cókti zennúa asé, ennúa duwá supar pawar loi thokkor óilo diya. Eçé hottú Ruman empayar, eçé hottú óilde Parsiyan empayar. Yíanttú Tabukor ze hodún elaka báci asé hoiyé, oinno oinno laráir lockor, ze sulor mazé musolmanor untú aiyóre selendar óiye, yíanttú musolman ókkole boóut dhoilla cúna cañdi ókkol, uñth ókkol, gúra ókkol, só samana ókkol faiyé. Tói yíanttú tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Tabukor mazé 20 din foijjonto accíla. Toó foijjonto Ruman empayar ókkol larái goríbolla bóliyoré no neilé. Yíanttú 20 din tónor fore tuñí sallallahu alaihi wasallam amottá Modinar mazé giíla goi. Tói yíanttú tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam adde laráir lockor íinoré eilla báfe ítararé izzot goijjé dé, kúci aci goijjé dé, e Battle of Tabukor zoriya. Ze jinis tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú larái gorónor fore laf óibar accíl, íin larái nogoríyoré laf ói giyé, larái nogorónor fore fai giyé goi. Tói ze sulor mazé musolman ókkol Modinar mazé aigiyói, é sulor mazé ziín munafik ókkol accíl, musolman ókkolor ímmotoré dekíyoré, taráiyo Islam din kobul gorá cúru goijjé. Tói oinno oinno ziín cóñço moró lockor ókkol accíl, ziín tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hámica uldha táito, íine foijjonto Islam din kobul goríyoré, but fúza ziyán asé yíanoré bondó gorí, tará Islam din kobul gorá cúru goijjé. Tói yíanttú tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zekkán micén accíl, moksús accíl, yíano fura ói giyé. Tói yíanttú tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hot bosór fore e duniyaittú wafat fai gíla goi. Tabuk ze uggúa larái asé, íba Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor akéri larái. Íbar fore tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor lac cómi ói gíl goi. Tói tarfor tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e duniyaittú wafat fai gíla goi. Assalamu alaikum.